Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini? Baik, alhamdulillah, luar biasa, bersemangat, Allahu Akbar. Alhamdulillah teman-teman, hari ini kita bertemu lagi untuk belajar bersama. Nah, tujuan pembelajaran kita hari ini adalah yang pertama, mengenal cara bergerak hewan. Yang kedua, mengenal tata tertib di kebun binatang. Yang ketiga, mengenal cara merawat hewan. Yang keempat, mengenal lagu tentang hewan. Baik teman-teman, kita masuk ke pembelajaran yang pertama. Nah, cara hewan bergerak. Hewan termasuk makhluk hidup. Hewan memiliki cara yang berbeda-beda untuk bergerak. Yang pertama, dengan cara berjalan. Hewan pejalan kaki memiliki telapak kaki yang kuat. Telapak kakinya dirancang khusus untuk berjalan. Contohnya adalah kuda. Dan masih banyak hewan pejalan kaki lainnya. Kemudian, cara hewan bergerak selanjutnya adalah melompat. Hewan yang bergerak dengan cara melompat juga memiliki kaki. Contohnya seperti kelinci, kanguru, dan katak. Selanjutnya, hewan bergerak dengan cara terbang. Hewan terbang dengan sayapnya. Contohnya di sini adalah kupu-kupu. Contoh hewan terbang lainnya ada kelelawar dan juga berbagai jenis burung. Selanjutnya, hewan bergerak dengan cara berenang. Hewan yang hidup di air pandai berenang. Contohnya di sini adalah penguin. Penguin dan anjing laut berenang dengan bantuan sayap dan kakinya. Sedangkan ikan berenang dengan bantuan sirip dan ekornya. Cara hewan bergerak selanjutnya adalah dengan cara melata. Hewan yang melata bergerak dengan bantuan otot perutnya. Contoh di sini ada ular. Contoh hewan melata lainnya ada cacing dan juga lintah. Selanjutnya ada yang bergerak dengan cara merayap. Contohnya di sini adalah komodo. Hewan yang bergerak dengan cara merayap ini juga memiliki kaki, tapi bukan untuk berdiri, melainkan untuk membantu mendorong tubuhnya. Saat bergerak, perut hewan ini menempel pada tanah. Contoh hewan merayap lainnya ada cacing, kura-kura, kadal, dan banyak lagi. Nah, teman-teman, kita bisa melihat berbagai macam hewan di kebun binatang. Siapa yang pernah pergi ke kebun binatang? Saat melihat hewan di kebun binatang, kita juga harus mengikuti tata tertib atau aturan yang ada di kebun binatang tersebut. Yuk kita perhatikan beberapa tata tertibnya. Yang pertama, dilarang membuang sampah sembarangan. Yang kedua, dilarang mengganggu hewan. Yang ketiga, dilarang memberi makan hewan. Yang keempat, dilarang memasukkan tangan ke dalam kandang. Dan yang kelima, dilarang melemparkan apapun ke dalam kandang. Kita patuhi ya aturan tersebut. Kita ketahui juga teman-teman, ada beberapa hewan yang bisa kita pelihara di rumah. Dan kita harus memperhatikan cara merawat hewan dengan baik. Yang pertama, memberi makan dan minum yang cukup. Yang kedua, memeriksakan kesehatannya. Dan yang ketiga, membersihkan kandangnya dengan teratur. Nah, teman-teman, itu dia materi hari ini. Nah, sebelum menutup kegiatan kita, yuk kita simak lagu tentang hewan. Yang pertama ada lagu Kucingku Belang 3, ciptaan Pak Kasur. Begini lagunya. Kucingku
perutnya, tanda lapar perutnya. Kucingku belang 3, sungguh manis rupanya. Meong-meong bunyinya, tanda lapar perutnya. Kucingku belang 3, sungguh manis rupanya. Meong-meong bunyinya, tanda lapar perutnya. Nah, itu dia teman-teman, lagu yang berjudul Kucingku Belang 3. Semoga materi hari ini bisa dipahami dengan baik. Bu Guru ucapkan terima kasih pada teman-teman yang sudah menyimak video ini dengan baik dan penuh semangat. Sampai jumpa di video-video Bu Guru yang berikutnya. Kita sudahi dulu dengan lafaz hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.